tara pasok ka dito. Eski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Eski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog, tong astig, panalo. Signature line, luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Oh, yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go! Eski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara pasok ka dito. Eski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Eski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog, tong astig, panalo. Signature line, luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go! Eski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara pasok ka dito. Eski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Eski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog, tong astig, panalo. Signature line, luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Oh, yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go! Eski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara pasok ka dito. Eski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Eski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog, tong astig, panalo. Signature line, luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog, Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go! Eski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara pasok ka dito. Eski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Eski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to.
sarap lagi. SK Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni SK, panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog, SK Casas Vlog, SK Casas Vlog. Tara, kain na. Nilakasan natin yung ating pagkain ng Tara, kain na. Yo, SK Casas Vlog na to. Let's go! SK Casas Vlog, kusinayaran ka ho. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. SK Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni SK, panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog, SK Casas Vlog, SK Casas Vlog. Tara, kain na. SK Casas Vlog na to. Let's go! SK Casas Vlog, kusinayaran ka ho. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. SK Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni SK, panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog, SK Casas Vlog, SK kalahati tingnan natin yung napakid ng bato. Maluto-luto. Yo, SK Casas Vlog na to. Let's go! SK Casas Vlog, kusinayaran ka ho. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. SK Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni SK, panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog, SK Casas Vlog, SK Casas Vlog. Tara, kain na. Ito na iba ng isa kahit ng oras. Tara, Yung kain mga na. napagod. Yo, SK Casas Vlog na to. Let's go! SK Casas Vlog, kusinayaran ka ho. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. SK Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share,
panalo. Signature line, luto ni Elski, panalo sa bawat plato. Elski, Casas Bro, Elski, Casas Bro, Elski, Sis. tara, kain na. Tara, kain na. Oh, yo. Elski Casas Vlog na to. Let's go. Elski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Elski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Elski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Elski Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni Elski, panalo sa bawat plato. Elski Casas Bro, Elski Casas Bro, Elski Casas Bro. Tara, kain na. Elski Casas Bro, Elski. Tara, kain na. Amoy na kamo. Oh, yo. Elski Casas Vlog na to. Let's go. Elski Casas Vlog, kusina yarang kao.